Di mana ya? Bang, kemarin gua nawar jadi enggak, Bang? Nawar apaan? 150. Diambil enggak? Iya, apaan begini? Itu yang kemarin 150. Oh. Nonggeng 100. Kalau cuma nyelup doang 50. Oh. Di mana? Ya, di situ deket daerah selatan juga. Lu di mana? Nonggeng 100. Nonggeng 100. Nyelup gocap. Nyelup Mendingan gocap. nonggeng daripada nyelup. Iya, gak ada doang. Gak ada doang. Nonggeng doang gini. Nonggeng. Gua tonggeng. Enggak dicelup. Nonggeng 100. Tapi enggak dicelup. Nyelup 50. Murah banget nyelup ya? Kan cuma nyelup doang. Teh. Tek kotak. Tek kotak. Kan nyelup doang. Udah. Iya. Ya, lu mah ngeres aja. Ngeres aja. Kotak. Eh. Abang dateng. Lu ngapain ngerendah ya? Nyelup doang 50. Udah dicelup. Kalau nonggeng 100. iya. Nonggeng apaan sih, Bang? Yang nonggeng apa? Mahal hari nonggeng. Lu pikiran lu jangan ngeres. Iya, yang nonggeng apaan? Gua nanya, bego. Lu nyanyi. Itu yang mereka di situ. Ya di ujung. Orang berak mau. Ayah. Itu nulis apa? Pasti nulisnya nonggeng. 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 Ayo gue jangan sekali-sekali lagi WA Ah, nih. ah. Ajakin ngomong apa yang gue omong itu gue ketik goblok banget. Dulu gitu gue apa domelin orang. Apa bangsat. Gue pilih jadi. Lu ngapain ketik? Gue lagi nonton gue apa gue ketik. Bego banget. Untung gue kagak tulis, gue kagak ketik nonggeng. Dan pikirannya ngeres tuh laki. Ntar pas itu lagi WA sama ini ya digangguin. Yuk ngamar ditulis kak. Nah, gini. Ntar gue Lagi nonggeng. Siapa? Emang gue bilang di sini hujan deras. Iya, emang di sini nggak hujan tuh bang tulis di sini nonggeng. Gue begitu orangnya. Jadi suka Ya. Kontol. Kan dia mah kontol mulu. Nonggeng 100. Nyelup gocap. Mahal amat ya nonggeng. Mahal amat nonggeng. Lu nonggeng katanya bang. Lu suruh nonggeng. Jadi milih mana nonggeng apa nyelup? Nyelup aja ah 50.000. Gua cabut takutnya. Gocap, gocap. Si Dewi mah kayak anak bocah mainnya. Main ituan game dia. Iya. Nah, namanya main. Gue biasanya main slot. Duh, Kemarin gue menang 300.000. lu main slot mbak, anjir lu. Kalau nggak punya duit aja ngeringis. Iya, Yang oh. buat slot. Jangan mbak. Jangan ragu-ragu ya.